A zahtakhuai thuzui u le nau a kuamah peuh, Mate lian 11, Matthew a lian 11, neu 16 pan 17na ciang lungngai khawm dingin hong zawn nuam ing. Mate lian 11, a neu 16 pan 17na ciangah bang thu bang la sim a hi hiam cih leh, Topa Jesu hi ta leh, tuiphumpa Johan hi ta leh, amaute thuhilhna a awlmawh lo, a kin lo, a vei lo, phamawh a sa het lo Israel mite thu lungngai khawm ni. Tua banah ei zong tua Israel mite mah bangin ah Topa Jesu thuhilhna hi ta leh, kamsangte thuhilhna hi ta leh, i awlmawh khak lohna en bangci awlmawh lo cih en khawm in ah, tua khit ciangin a awlmawh khin a nuntakpihte le bang thupha om hiam, a kin lo vei lote le bang ci bangin ah mual hong liaksan uh hiam cih en khawm ni. A masa penpen ah hih Israel mite pen Topa Jesu hi ta leh, tuiphumpa Johan i thuhilhnate, deihsaknate kin vet lo, awlmawh vet lo, phamawh sa kilkel lo a omna uh pen bangci kimu thei hiam cih leh, a masa in ah tuiphumpa Johan pen an ne lo, tui dawn lo, kidekna, pumpi kidekna nasiatakin bawlin a siangtho sitset, etteh huai mahmah, mipi lakah hong pai in ah thu in hong kipankhia hi. Thu hoih thupha tampi tak Pasian thu gen hi. Ahi zong mipi in ama thugen awlmawh lo, kin lo banah a mihing mahmah nangawn pen na gensia lai uh hi. Bangci pan na gen uh hiam cih leh, hih pa dawi beh hi, ci mekmek mawk uh hi. Ama i thuhilhnate phamawh sa lo banah a thuhilh pa ahi tuiphumpa Johan pen, hih pa an ne lo, tui dawn lo, dawi beh hi ve, cihsan mekmek ziau uh hi. Topa Jesu hong pai leuleu, amah le mipi tawh kinai thei pen dingin an ne khawm, tui dawn khawm, mawhnei mite nangawn zong deihsak ahih manin amaute tawh kithuah, amau pen tonpih ding a hong kipan, ama lung a hi zongin a mipi in bang na ci leuleu hiam cih leh, bangci bang na gensia leuleu hiam cih leh, ama i thuhilhna, ama i deihsaknate kinin cih hi tuan lo in ah, kin lo banah, awlmawh lo banah bang na ci leuleu hiam cih leh, hih pa zukham ankham pa hi, na ci uh hi. Tua ciang bang na ci lai, siahdongte le mawhneite tawh kilawm ta hi, na ci hilhial lel uh hi. Tua hi mawk ahih ciangin ah a thuhilhna, thu hoih thuphate kin ding zui ding gen lo, a mihing mahmah, a Topa Jesu mahmah le tuiphumpa Johan mahmah pen gensia cihtak gensia in ah a en thawl mahmah uh hi. Amau Israel mite hi. Ei e leh, tuhun ei thuzuite le Pasian hong thuhilhna le Topa Jesu hong thuhilhna le kamsangte thuhilhna, mi siangthote thuhilhnate i kin takpi hiam, i awlmawh takpi hiam, i nuntakpih sawm takpi hiam cih en kik leng, ei zong pen i ki-et kik ding thu le la tampi tak om ding hi. Tua leh a kinte a ding bek phamawh lo, a kin khol lo a om mimi a eite pawlpawl ci ni, ei zong pa, kei zong pa ci ni. Bang thu bang la Topa Jesu in ah Luka lian 21, a neu 34 panin ah 36 ciang bang thuhilhna neu khat hong gen hiam cih leh, gentehna le ka lak bak hi pen, note in a val lua a nekna dawnna le hih leitung nuntak nading lunghimawhnate hangin na lungsim uh na gimsak loh nading un na kikem un. Tua bang hi kei leh tua ni-in thang kisai bangin note tungah thakhat thu-in hong tung ding hi. Tua ahih manin kigingsan na ngak gige un, ci-in a vaikhakna khat Luka lian 21, 34 pan 36 ciang a Topa Jesu in hong vaikhak hi. Tua leh a dangdang na tampi ci kei in, hih hong vaikhakna kiukeu pen i awlmawh takpi hiam, i kin takpi hiam, phamawh i sa takpi hiam, en lehang a tawm a tam bel i zuihna i phamawhsakna om mah ding hi. Ahi a, ei le kin kik lehang, tun Christmas hong nai ta hi. Christmas Topa Jesu suahpawi bawl ding, thu ngen ding, la sa ding, carol singing pai ding, na sia lua. Hi zongin ah Christmas hong tung hen o, kum thak hong tung hen o, i vekin mau ngeingai kei. Zu le sa tawh buai hi ta. A kitop kiselna tawh buai. Kum thak ciangin ah piangthak ta ning ei, kikem ta ning ei, kidawm ta ning ei, mi hoih suah sawm ta ning ei ci kei sam in, ahi zongin ah pen a kha khat kha nih hong tung khin leh a ngei bah bang kik. Ei zong pen Israel-te tawh kilamdang lo hi hang. Awlmawh kilkel lo sungah kihel tampi tak ki-om ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian thuhilhnate, mi siangthote thuhilhnate kin lo awlmawh lo i om ciangin ah a thaman bang hiam? Leitung nuntakna mual hong liapsan ciangin ah bang thu bang a hehpihhuai khat in ah mual hong kiliapsan hi. Tua bangin a nungtate pen Ahi zongin ah Isaiah, kamsangpa Isaiah lian 48, a neu 17 pan 19na sungah kamsangpa in bang na ci hiam cih leh, keimah in phattuamna na ngah nading a hong hilh, na zuih dinga kilawm lampi ah hong paipih Topa na Pasian ka hi hi. Ka thukhamte a zui hi zaw lecin nangma nasepna gun, nangma nopsakna gunpi banga, gunpi bang dinga, na thumanna tuipi tuihualte tawh kibang ding hi. Na tu le na tate sehnel zahpha in, na suan le na khak sehnel vui zahpha ding hi. Keima mai-ah amaute min kiphiat khia lo, kisusia ngei lo ding hi, ci-in ah gen hi. Pasian thuhilhna le Topa Jesu thuhilh hong vaikhakna le mi siangthote thuhilhna a zuite pen hih bangin ah thupha tampi tak tawh suan a khakte phung ding. Hih zongin a kin melmel lo, a awlmawh melmel lo, eite pawlpawl pen i kidop mahmah kei leh maimang, maimang, maimang ding, mualliap mang ding hi hang. Tua ciangin ah hih bangin ah a maimang ding pen Pasian deih nai lo hi. A phung ding, a picing ding, thupha ngah ding minam a hong deih ahih mah bangin ah Pasian hong thuhilhnate kinin vei in ah awlmawh in ah nuntakpih ni ci-in ah hih Lai Siangtho kammal tungtawn in ah hanthotna hong pia nuam ing. A telsiam ni biakpa Pasian mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.